Ég þarf að vita að ég muni ekki enda einn í kjallara íbúð og deyja fyrir aldur fram. Þetta meðal þess sem Valdimar Guðmundsson tónlistamaður skrifaði í opinskári færslu á Facebook síðu sína í gær. Það sem hann fjallaði versnandi heilsufar sitt sem hann rekur til ofþyngdar sinnar. Valdimar sem þrítugur þjáist af kæfisvefni, hann segir að það sé nú eða aldrei að gera eitthvað í sínum málum. Færsluna sagði hann ekki hafa verið uppgjöf við að kalla á hjálp, heldur uppreisn. Valdimar sestur hjá Helgu. Þú skrifar þessa opinskáðu færslu sem vakti mikla athygli. Þar segir að þú verður bara að grenna þig strax og hætt að vera latur og þú viljir ekki enda einn í kjallara íbúð og deyja fyrir aldur fram. Hvað í raun og veru fékk þig til þess að skrifa þessa færslu? Þetta var búið bara svolítið að vera flögrandum í haustum og vera svolítið langan tíma. Það var athygli sem átti sér stað nóttina þar sem ég svaf og búin að vera svolítið veikur og stíplaður í nefinu og gat alltaf andað bara út því að ég þjáðist líka af kæfisvefni og bara dreymdi alla nóttina að ég gæti ekki andað sem ekki þægilegur draumur og það var náttúrulega, ég dreymdi það náttúrulega út því ég bara gat ekki andað og ég vaknaði þarna eftir mjög lítinn svefn alveg úrvinda og þreyttur og hugsaði með mér ok, ef ég hefði ef þetta verið aðeins dýpri svefn þá ég hugsalega bara geti verið dauður og það bara var svolítið svona bara vakning fyrir mig og mér var svona kannski þessi bott sem allir tala þessi fíklar þurfa að ná botninum Þú varst bara svona skelfingulostin Já, ég var svolítið hræddur og það fekk mér til þess að bara fara að hugsa meir þessa hluti hugsa meir framtíðina, hugsa ekki og mikið bara í núni þó maður vilji náttúrulega lifa í núni en þannig að maður þarf líka að hugsa að geta lifað í 30-40 ári en ekki kannski bara 10 eða eitthvað svona maður